Terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tewwi abrid-is ass-akini, tameddit-akini, ɣer Tunes, anda ara turar timlilit tuɣalin, les quarts de finale, gar-as akked l'Espérance de Tunis di Rades, deg unnar n Rades, donc, ɣef 8 n yiḍ ass n ssebt. Ad d-nesmekti kan, neɣ ad d-nɛiwed ad d-nini belli timlilit i d-yellan dakini deg unnar n 5 juillet di Lezzayer Tamaneɣt, texṣer la JSK 1 yiswi ɣer ulac. Ad teṣɛeb i la JSK bac ad d-terr iswi u ad terbeḥ, meɛna on ne sait jamais. Tamezwarut, aṭas n yimferǧen ara yilin yid-s, ara yerzun ar dinna. La JSK, la direction n la JSK txebber-d belli waḥed n 4000 imekwan, les tickets, i d wi temsefham d l'Espérance de Tunis, bac ad ten-tefk pratiquement gratuitement i yimferǧen ara yawḍen ɣer dinna. Aṭas n wid ara iruḥen s ṭumubilat-nsen, la wid ara iruḥen diɣen en groupe di les bus ɣer dinna, u dɣa d tagnit anda yettuɣal-d wawal, ilaq ar d asawen, ilaq ad neḍmen iman-nsen les supporters, u ilaq ad ten-tneḍmem diɣen la direction n la JSK, ad n-tɛiwen deg uneqqel ar tama d tayeḍ. Donc, voilà, yiwet n temlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ɣef 8 n yiḍ, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal, ad d-terbeḥ, u ad tkalifyi ɣer les demi-finales. D acu kan, la JSK tesɛa iɣeblan-is, ula d l'Espérance de Tunis tesɛa iɣeblan-is. La JSK tesɛa aɣbel, l'entraîneur Miloud Ḥemdi, mazal yetteddu wawal, yeqqar imahat ad yettixar, imahat ad yili ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi ass-agi uɣmis Compétition, yenna-d belli Ḥemdi dayen, il quittera après l'Espérance de Tunis. Bye bye Ḥemdi, akka t-id-uran dakini, akka t-id-yura Compétition n wass-akini n lexmis, u yewwi-d diɣenni belli Buzidi d netta imahat ara t-irumplasin. D acu kan, yiwen uneɣmas, l'article i d-yewwi yiwen confrère n Compétition, yenna-d, yesteqsa Buzidi, yenna-yas mazal ur stenyaɣ ara, ulac d acu yellan, donc ur yestenya ara bac ad ibedd ɣer terbaɛt n la JSK. Donc wagi d aɣbel n terbaɛt n la JSK, staff technique-ines, il est instable acḥal ayagi tura, mazal yettkemmil, u diɣenni aɣbel ameqqran, c'est le maintien. Tura mi ara d-uɣalen dihina, ilaq ad beddlen, ad rren lwelha-nsen ɣer le maintien, d winna i yettxewwifen s waṭas, xas akka la Ligue des Champions diɣenni ma telḥa aṭas deg-s la JSK, d ayen n lɛali. Voilà, nniɣ-awen ula d l'Espérance de Tunis, ula d nettat tesɛa iɣeblan-is, imi mbeɛd timlilit i d-yellan gar-as akked l'Étoile du Sahel, ussan-akini dɣa, mbeɛd lmatch i d-yellan gar-as d la JSK, ḍran-d iɣeblan, ḍran-d ass-akini la page Facebook-ines, la page Facebook l'Étoile, l'Espérance de Tunis, tewwi-d awal ɣef wayen i d-yeḍran, anda yiwen umyurar-ines yettwaxeṭṭa, qqaren-as Ḥusan Dakduk, txeṭṭa-t, donc yettwaxeṭṭa sɣur la CAF, 3 mois de suspension, u diɣenni sɛan iɣeblan i d-yeḍran, mbeɛd imi d-ḍran kra iɣeblan di temlilit dihina gar l'Espérance de Tunis akked l'Étoile du Sahel. Lmuhim, i la page Facebook yettxebbir-d belli llan iɣeblan imeqqranen yesɛan udem un peu extra-sportif. Donc, ad tili terbaɛt n l'Espérance de Tunis, ula d nettat ad tili perturbée. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, bien sûr, ad d-nuɣal imahat azekka, ad d-nawi ɣef wayen i d-yettilin. Ad d-iniɣ kan officiellement di la page officielle n la JSK, ulac acu i d-yeffɣen tameddit-akini ɣef anwa i yerzan ar dihina. Tella kan une vidéo i d-ssufɣen, ssufɣen-d une vidéo anda imyuraren rzan ar dihina, wwḍen ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, voilà, attah dakini, ṣṣut, voilà. Wwḍen ɣer l'aéroport, unafag n Lezzayer tamaneɣt. Donc, wwḍen ar dihina, ttheggin bac ad ruḥen, bien sûr, ɣer Tunes. Ur d-yeffiɣ ara kra n wawal, anwa ay yeddan, anwa ur yetteddun ara, rien, ulac acu i d-yeffɣen, cwiya, attan, c'est une période de transition i d-yettilin di terbaɛt n la JSK. C'est la période de transition akini, bien sûr, même la communication txuṣṣ cwiya, txuṣṣ cwiya, axaṭer ur d-ttaken ara di lweqt anwa i d-convoquin, wara ten-id-convoquin, est-ce que d Ḥemdi, est-ce que yella Ḥemdi neɣ xaṭi, ulac acu i d-yeffɣen officiellement, ur nwala ara akkagi udem n Ḥemdi, ur t-nwala la vidéo-yakini, ma yedda, neɣ ad d-iruḥ di Fransa, neɣ yekcem-d, neɣ ur d-yekcim ara, ulac acu i d-yeffɣen, pratiquement, voilà, d ayen kan i nezmer ad t-id-nini, les seules informations i d-yeffɣen d akken Muḥemmed Yidir Ḥadid d l'anniversaire-ines, ad s-nini amulli ameggaz, u bien sûr, d acu akka ahat netta ara yuraren di temlilit akini i d-itteddun, axaṭer ibeggen-d diɣenni belli yessen ad yurar, voilà d acu ara d-iniɣ. Pratiquement, ulac kac ḥaǧa nniḍen i f ara ninsisti, donc, ad wen-iniɣ, ttiɛad yid-wen, ma yella-d kra, même deg yiḍ akini, ma yella-d kra n wass akini n lexmis, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, mais ad d-awiɣ kan un flash d'information, ma tebɣam, ad d-twalim d acu i yellan. Abonnez-vous. Voilà, xedmet j'aime. Tessnem akk les trucs-nni i xeddmen di YouTube, bac akken ad ken-yettaweḍ di lweqt, ma yella kra ad ken-yaweḍ di lweqt. Voilà, d acu ad wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Neɣ uqbel ad ruḥeɣ, bien sûr, ass-akini ad wen-id-sɛeddiɣ kra n les reportages, ad ten-id-regroupiɣ akkit, akka ciṭuḥ, ad d-nawi s ttfaṣil yiwen yiwen. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Akka, ad ken-awiɣ tura s kra n reportageat i d-ḥawceɣ, ttṣawer i d-wwiɣ sya u sya, ara d-yawin ladɣa ɣef ubaraj n Taksebt. Xuṣṣen waman, meɛna mazal llan, meɛna xuṣṣen, akka tettwalim ass-akini dɣa n wass lexmis, yeḥma lḥal mačči d kra, ulac ageffur, heddren i tikkelt nniḍen bac akken ad ẓẓallen, akken ad dɛun Rebbi, akken ad d-ifk ageffur. Tis snat, ad ken-awiɣ, dɣa imi yella lḥamu i d-yeɣlin, neṭṭef-d tteswira i Bellireǧ neɣ la cigogne i iɛussen, i ixedmen le mode parapluie, akkagi s iferriwen-is, bac ad tqerreɛ iṭij ɣef yeqẓaẓ-ines, les cigogneaux, melmi kan i d-lulen, bac ur ten-yekkat ara yiṭij. Ad ken-awiɣ diɣenni di yiwet, di kra n ttṣawer ɣer waman imi ara leḥḥun deg ubrid, u diɣenni surtout abrid ttun medden, akken tt-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat, un chemin pédestre, anda dagi rrif n temdint n Tizi Wezzu, ḥemmleɣ ad d-ɛeddiɣ syenna, anda ad tesfuḥeḍ la nature, donc, wa d-nesɛeddi kra n ttṣawer diɣenni, yiwet la balade i xeddmeɣ akken wulfeɣ di tṣebḥit, la balade dakini deg iberdan n temdint n Tizi Wezzu, nekkini d tikli, la marche, d lɛali-tt i ṣṣeḥḥa, aṭas i ɣ-t-id-yennan akka, xeddmeɣ ṣṣbeḥ zik akken ur ttqelliqeɣ yiwen, ur yettqelliq yiwen, ur qwan ara lɣaci ṣṣbeḥ. Donc, je profite, imi ara nẓall lefjer d asawen, ad ruḥeɣ ad lḥuɣ, u ticki sɛiɣ, wwiɣ ttawil yid-i, ad ṭṭfeɣ kra n ttṣawat n temdint n Tizi Wezzu, anda ad nvalorizi tamdint akini ideg i nettɛic, akka tettwalim ar deffir-i, d la tour, la tour, la nouvelle ville, akka i s-qqaren. Donc, dihina i d la gare n temdint, en quelque sorte, anda i ttalin ttṣubbun yimdanen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ar taggara, imahat ad awen-d-sɛeddiɣ reportage, mačči d reportage, une information ɣef terbaɛt n Weqbu. Donc, ad twalim le compte rendu i d-nexdem ɣef terbaɛt n Weqbu ara yuraren, donc, azekka n wass n lǧemɛa deg unnar n l'unité maghrébine di Bgayet. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-twalim le match-nni. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azul, tettwalim lbaraj n Taksabt. Ass-agi n wass n ttlata, 25 yebrir 2023. Ça va, llan waman, mačči aṭas, mais llan waman. Muqlet kan s ad ṣubbeɣ. Ɛawen d-ikkren i tmurt. Yezmer ad yelḥu. Voilà. Xedmeɣ-as-d une balade tṣebḥit akini. Ad nḥewwes ciṭuḥ. Et voilà, asmi i terbeḥeḍ a ddunit, ttawḍen-d waman arma d dakini, arma d akessar akini. Tura tekkaw, tekkaw, tekkaw lqaɛa, yekkaw Ǧerǧer. Ulac ageffur. Ulac ageffur. Neqsen, neqsen waman, malheureusement. Anta tsekrin, anta tsekrin. Ufgent tsekrin. Tella tmedduḥt dakini. Tella tmedduḥt. Ad tili tella tmedduḥt dakini. Akka ihi. Nruḥ-d ad nwali ciṭuḥ barrage akini. Azul. La nature. Voilà, ruḥeɣ-d ḥewseɣ ciṭuḥ. Ddunit d afares. A ddunit d afares. Ɣef waya i ḥemmleɣ ad d-ffɣeɣ akka i ṣṣbeḥit. Acḥal ssaɛa tura? Acḥal ssaɛa? Attan 7:23 dqayeq. Aywa. Donc, nruḥ-d ad d-iwet ubeḥri ciṭuḥ. Voilà. Atan ubaraj. Ttbinen-d yexxamen iqdimen dihina. Ad ten-id-nessemɣer ciṭuḥ. Ixxamen iqdimen akka d-ttbinen. Aman, asmi terbeḥ ddunit akken win i d-nniɣ, widaken ur d-ttbinen ara, ixxamen-ina n dihina ur d-ttbinen ara. Tura, malheureusement, ixuṣ ugeffur, ixuṣ, voilà. D wagi d reportage i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ar tikkelt nniḍen, un autre reportage. Subḥan Allah. Walit, walit amek ibellireǧ yettqerriɛ iṭij ɣef arraw-is. Muqlet tura amek xelq Rebbi. Ha, yeqerreɛ iṭij, yexdem la méthode n parapluie. Yerri afriwen-is d un parapluie protecteur. Ha. Ma d netta yerɣa i yiṭij. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La ḥawla wala quwwata illa billah. Akka tettwalim i temdint n Tizi Wezzu. Azul, azul, azul. Le meilleur moment de la journée d tura. Akka di lweqt akini. Ulac aṭas n lɣaci. D lweqt i ttprofitiɣ, ttḥewwiseɣ di ṣṣebḥit. Voilà. Twalam ǧiha n ssuq aqdim i d-nɛedda. Et voilà. Ça m'a fait plaisir, tura i d-mlaleɣ yiwen dagini. Yenna-d awal lɛali ɣef leqdic-nneɣ. Plusieurs fois akka i ttemlileɣ d lɛebd. Qqaren-d awal lɛali ɣef leqdic i nxeddem. Atan dagini, il y a du nouveau. Voilà, ɛawden-as umkan akken niqal yettili l'encombrement monstre dagini. Axaṭer llant des écoles dagini. Atan qeɛdent, xedmen abrid akken nniḍen, cebbḥent. C'est une bonne chose. Voilà. Nnulfant-d dagini la maison de l'artisanat. Akka tettwalim. Dihina tella la bibliothèque. Une bibliothèque principale de lecture publique. Akka i s-qqaren. Akka tettwalim dihin. Wagi d l'arrêt les bus. Voilà. Meɛna yerẓu-ina takin, ha. Voilà. Cbaḥ ɛla kulli ḥal. Atan ɛawden lkudrun dagini. Voilà. Voilà. Dagi diɣen, u diɣen ttheggin ad xedmen une piscine. Dagi c'est une piscine normalement. Meɛna tugad ad d-tali, mazal ur tfuk ara. Une piscine olympique. Voilà. C'est un projet apparemment relancé. C'est une piscine. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ kan dagini. Nekk kemmleɣ i la gare. Tanemmirt. Ẓewreɣ-agi. Tanemmirt, ar tufat. Azul. Taḍsa-yagi iwumi d-teslam d yiwet taḍsa i d-wwiɣ di yiwet la vidéo mi qqaren TikTok, di internet, n sin Imaṣriyen i yeqqimen ttqeṣṣiren akkagi rrif n ubrid, qqimen lqaɛa, ttqeṣṣiren, ttaḍsan, ttaḍsan, cerrgen i teḍsa, akken cerrgeɣ i teḍsa ula d nekkini, imi d-sliɣ d acu ssebba i fi ttaḍsan. D acu ssebba i fi ttaḍsan? Akken ttaḍsan akkenni, iɛedda-d yiwen d lɛumda, akken qqaren akkenni, c'est un notable, iruḥ-d s tkeṛṛust, Allah, Allah, yewweḍ-d ar din, yenna-yas, d acu i ken-yuɣen akka, ayen akka fi tettaḍsam? Dɣa yeḥbes yiwen, yenna-yas, ma tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ. Yenna-yas, twalaḍ iẓawaliyen akkin yeqqimen akkit dakini, i fi txeddmem la campagne électorale bac ad tuɣalem, bac ad votin fell-asen, iruḥ-d netta ad ixdem un meeting dinna neɣ amek, bac ad sen-yefk kra, ad votin fell-as. Yenna-yas, nekk ufiɣ-asen-id tifrat amek ara tefrum tamsalt iẓawaliyen. Wiki yellan zdat-k dakini, ufiɣ-as-id tamsalt. Yenna-yas, d acu, amek i tt-id-tufiḍ tamsalt akken, amek ara tefru? Yenna-yas, teshel maḍi. Yenna-yas, ad ten-id-tjemɛeḍ akkit, ad ten-tegreḍ deg yiwen uxemmuj, wa ten-tneḍleḍ, wa tneḍleḍ yid-sen aɣyul. Dɣa winna yenna-yas, ayen ara nḍel aɣyul? Dɣa winna yedwara. Ad umeddakel-is. Yenna-as, nniɣ-ak, nniɣ-ak. Wiki, iẓawayen ur s-id-uqiɛ ara deg-sen, mi aɣyul, ceɣlen yid-s. Tanemmirt. Mazal ad d-nawi tiqsiḍin ar zdat. Internet, llant leḥwayeǧ yesseḍsayen, nniɣ-awen, nekkini sliɣ-tt, cergeɣ i teḍsa. Tanemmirt.